tegelikult on nii. Töötavad küll nad asjad. Ja näiteks minu telefon, ma ei tea, kuidas selle on, on nagu teine. Aga minu, ma võin visata selle aku välja, selle kuradi, selle mälu sealt välja. Aga telefoni jääb sisse. Aga siis, kui ma tean kurad sinna sohu võtta viskan, siis kustu kurad. Aga mul tuleb hästi. No ei, mul kaob ära kohe nii kui aku võtan. No mul oligi nüüd ju näiteks mingi hommikul. Aga mul jääb sisse, leivad üles. Kõik võid ära, kus see aku saab tõseks või üks kus, leivad üles. See on, telefonil on mälu. Vaata, sa võid kõik teha. Ma ei tea, kuidas sinu tõrgan, aga mina näiteks võtan siit, ostan terve uue kuradi, selle kuradi start kaardi ja kõik vahetud välja, aga telefonil on mälu sees. Ja mitte ennud, see telefoni mast, temal on meeles, mida sa ennem selles telefonis kasutasid ka. Eks see arvuti paneb kokku need, et see on nüüd selle inimesel uus number. Ja see on kõik kohe, kui sõn, raputi kogu käib. Kui sõn on taara, saab ühe kure, jõujooki või ei saa. Jõujooki. Sindis, need pole veel kunagi alkohol jõujooki, see on ikka nõrk. Nõrk. Kõva meeldu. Ega 62 aastat, kui iga päev on 2 liitrit. Ei, ei elaks küll iga korra. Raiskad oma vanemate geenere. Mõtle, mis tervis sul muidu. Sul oli niisugused miljonär naised oleks sul praegu, kui sa poleks joonud. Aga olidki. Ikka jõid. No ja ilma selle pärast jäikid jõid. Tõsi lugu isegi. Mõtle, mis mul siin iga elada. Mis, kas sa arvad, et sul minuga siin on parem elada, kui oleks selle naisega elada? Ma olin siin parem. No ikka oled, aga kus sa oled? Kuule, ole veel seal! Ma tulen ka kohe, mulle natuke tarast viin ära ja ole seal! Noh, teeme nii! Poldile kotti kaasa võtta ära? Ei, ta on õlut ostab mulle. Muidugi! Sellest loogikast ikka, kuidas sellest... on ikka kõrdi loogika see alkohol, et nii aru lage, ma kõrdi oskel kommenteerida. Ma olen, et näe nii õlu kõrdi. Mina teema kotti vedan, mu pelse kõrdi. See võetis lõud. Oh jah. Ma tippan korra veel dusse läbi ja siis... Võtta igas juhus võti ka sõrre. Ei, mul on lõskus. Siin ma panen raamatu kokku edasi. Siia väli oli see, et siis vaatab, mis moodi see käis. Mulle tulegi meelda, mingi nali oli sellega seoses, et kui te otsite narkootikume või midagi, siis minge raamatukogu poole. Kindlasti on keegi raamatukogu taga, kes seda müüb. Mingi umbes tema teda. See kuskile siia ei kehti. Siin jah, siin on kõtt. Siin nad ei julge koduski teha. Raamatukogu juhatud, kui sa tahad aga räägid, ta on noor lõhuk. Raamatukogu juhatud. Ja interneti tead ja seal on tasutu internet. Peaks minema raamatukogu, seal on mis mugav. Aga osa on tasulisud seal. Minagi 2 tükki on seal tasutav. Seal pool tundi või, siis oli pool tundi või oli tundi. Aga siis tuleb järgmiselt, siis on katsunud. No juba teegi ja pigemalt raamatukogu, siis vaatame edasi. Ei, see on, ma tean, raamatukogu juhata on muud. Nojah, mul see tuttavalt, et ei tule puhul. Teemasse. Jutu algus oli hea, kui vana paar korda järjest ütles, et no aga miks ikka see vanep on ikka palju tervitlik, kui me kahjutame, et kuidas see nagu ja siis kuidas on viin legaalne nagu, et
Eva, no mis moodi see normaalne on, rääkis ja mõtlesin, et hea teeba, aga seda uuesti saad peale rõõ. Aga nii ta on, jah. Eks see normaalsus peame siin kasvatama, aga see võib julgeda, julgema ja aru saab. Okei, peseme ja siis toimetame.